Daddy was ibukavu atibutse umuntu bategeye amaboko. Amen. Mani rambwiye ngo irazinguye. Banyiri imisozi niyo bayisigaranye. Gusanga kwabera zinajya barihimbazwe. Mbonye Buraya kagacu kabituragakuyeho mbona ko haza kandi gaca kavuye Buraya karavuga ngo turarekuye abakiriho mutaona na macho ye. Amen, amen, amen. Tangire mwipange ku install abantu. Installation katika jina la Yesu. Muze kandi mwebwe murapfukama. Muze mfukama. Mfukama. Wewe ngwino kabuye. Fukama. Tugiye gusaba gutereza inzara. Bene ubwo ko tibo. Kongo Kinshasa. Vuga ngo Kongo Kinshasa. Ni wacu. Kongo Kinshasa. Province Sud Kivu. Nord Kivu. Katanga. Manyema. Kisangani. Irindi. Ijambo ivuze urijani bubembe uri transfer yohereze bubembe mu bibogoboko undi nawe yohereze muco hagati mu minembwe wanyu kurunundi mu mikenge mu mibunda irundu wewe mwiposho tugiye kohereza kudatsindwa bwira mugenzi wangu kudatsindwa. Doctor wishimiye ku maboko rino taha iwanyu mu rurambo kurasigira transfer uje gukora ibitaro iri iwanyu bene ubwo bwoko ngo ndibuza butsindwa abagenda n'Imana yabo ngo umutabazi ntibazatsindwa niko Imana yambwiye murabaye iwanyu ni Megaride zofro Fasema de garide Andi wili mini barida Seke la sa Miari de lobo Ngwame Atukufu Ungo kwa tipusi Birakunze Sema amen. Mbonye umuntu ugiye gukora gahunda kurunundo mu madego Nes Iburaya. Hallelujah. Ayo gutarama. Noneho njyewe sinsoma Bibiliya nari ngiye kubabwira ibyo mwakoze ko byanditse muri Bibiliya. Twari dufite ijambo ry'urukundo mwagigishije niryo nari mfite none mwarikoze sindisubiramo simbwiriza ngiye kubashimira mfate za Bibiliya aho icyo dukoze mbereka aho cyanditse kuva
kuvayo ibice 35 umurongo wa 5 n'uwa 21. 36 umurongo wa 6 n'uwa 7. Hanyuma tuze guha Bosco abashimire mwe mwitavye, hanyuma dutarame. Uriya mugabo agumanywa amazi nimara mukora mayitashi murari. Aya makuru ari wabonye asome cyangwa se 36 kuvayo 35 umurongo wa 5 n'uwa usimbe n'uwa 21. So dusome 36 umurongo wa 6 n'uwa 7 cyangwa nkuvuge gusa. Ndabona mutari yari 35 umurongo wa 5. Mwakira amaturo y'Uwiteka, mwakira amaturo y'Uwiteka aturwa na bene wanyu. Bakira itondesha. Mwakire amaturo Uwiteka aturwa na bene wanyu. Murongo wa 21. 21. Haza umuntu wese utewe umwete n'umutima we, wemejwe nawe wese, bazana amaturo batura Uwiteka yo kuremesha rya hema ry'ibonaniro, nayo gukoresha imirimo yaryo yose, nayo kuremesha ya myenda yejejwe. 36 umurongo wa 6 n'uwa 7. Wa 6 n'uwa 7. 36. Mose ategeka aya magambo. Bategeka ko bayamamaza mu mahema yabo hose, ngo ntihongere kugira umugabo cyangwa umugore urema ikindi cyo guturira kuremesha ubuturo bwera. Uko niko babujije abantu gutura, kuko ibyo bari bafite byamaraga kuremeshwa byose bigasaga. Dukomeze. Abahanga bose bo mu bakoraga uwo murimo barema ubwo buturo, babusakaza imyenda 10, bayibohesheje ubudodo bw'ibitare. Nuko shaka Imana imumugisha yahagarikiye afite uruha yarushe ariko asomye nabi bikomeye. Yamya tuma mutumva ico raje, yamya hindura ibintu arabimara. Mureke nyivugira ico. Ariko shaka wananiwe ariko wakoze icyo uruhijwe n'umurimo warakoze cyane. Ndagira ngo mbashimire mugaragaje urukundo rw'Imana, mugaragaje urukundo rw'Imana. Cyo twaza tubwiriza ni urukundo rubonerwa muri Kristo Yesu, nuko dukundana. Sema amen. Ngo icyo nicyo kitugaragaza kuko turabigishwa ba Kristo. Ikintu kigaragaza ko abantu bakijijwe ni ugutanga, ni urukundo, ni ugukundana. Muratanze murahetsa. Iki gice narimbahaye ni igihe cya Mose cy'ihema. Bamaze kurema ihema ngo bagura ibikoresho by'ihema byari bikenewe, bahamagara abantu ngo baze gutanga ibikoresho by'ihema. Kuko twabahamagaye, nguko bari bahamagaye ngo tube nk'abatuza Kwizera na Kiyobe muri Kenya. Bimukiye muri Kenya ngo bahabe, baratanga ngo baruwe batanga ibirenze, baratanga birarenga. Mose arahaguruka ahagarika abantu, arababwira ngo murekeraho, murakoze, mukoze n'ibirenze ibyo bari barateguye. Ndabarahiye muri budget, mu miteguro yo gutuza bene data mwabirengeje, mwarengeje.
mwarengeje mwebwe mwamugera mukagera no kumunyu. Ikintu gihendutse muri Kenya kuva nahagera mbagize imyaka 16 n'umunyu. Nikibiriti mwatanze nikibiriti kijya kiza kigura 3 5 cyarahenze. Twageze hano kiza kigura 2 3 5 mukozi gitangaza. Ndabashimiye cyane. Sema amen. Ugurukundo mu ruhorana kwizera na kiyo mwakira uru rukundo kiyo. Ibi byose bakoze ari byo uzokora. Uriya wacu yavuze umunsi umwe nageze iwabo i Burundi, ndababwira ngo bazabarya nibazabazanira isumu barya. Yamahaguruka ngo iyo ntazorya isumu timukanga ibyo kujya bibahaye niba mufite Kristo muzoyirya. Arambwira ngo ndazarya isumu. Mugize neza muzanye ibyo kurya azabikora. Batanze mwama mfata shambure zibiri pani shambure baremye iyo bashitsa pana kuzana ubwoba abantu bose babamaze ubwoba. Umunsi nja mu nzu ya shambure na saro hari mu mwaka w'ibihumbi 2012 2012 nari hano muri Kenya. Umwuka arambwira bari nabaga mu kazu gatoya abayumbe baza gutarama ngo baze gutarama dusohora ibirato ingweto twakaza dukingisha imatera wayisasa ikamikinga n'umuryango. Uja gusohoka ku muryango nuko abantu bavyuka ugakuma. Bibi birato z'abayumbe tubishira hanze ngo buce mu gitondo turataramaga igitaramo cy'abayumbe ngo dusohoke dusanga ibirato byagiye mu gitondo. Batashe gutyo bagiye n'amakamambira bari bafite ifaranga bagura amakamambiri baragenda abandi bagiye gutyo. Uwo munsi ndavuga ngo sinzosa kuba mu nzu ndo ndimuka. Uwo munsi fata inzu y'amashambura 2,10,500 2012 kuva icyo gihe kugeza none sinosa kuba mu nzu ntarara namwe n'ibirato. Nabaye muri ako kazi kavamo ija muri iyo nzu niyo nashakiyemo. Nashatse icyo gihe nari umufayisite, nari mfite abana 2 nari mbangi. Nja mu nzu y'amashambura 2 inzu imwe biyabashitsi none bazoza bararane n'ibirato bya bitazosa gusohoka. None batanze imatora y'abashitsi tuza kurara. Imatora y'abashitsi tikaza yegekwa ngo yegekwe mu gikoni cyangwa muri korodoro inyuma y'irito. Muramenye ubuhanuzi bahanuye byose ibingibi kubaza bahanurira mwama mucakira. Nico nari mpagurutse ngo mbabwire bataragira uko bakubwiye ngo tukabe muri singo bagukujije tukabe mu nzu ya shambure asa uzabe mu nzu y'amashambure abi. Imana izibikora. Iyo nzu abayishuye simbazi kugeza none barayishura iruhe barayishura. Ubu nyine ndi mu wanje mu nzu yanjye ninje kiyateka uyu mugore nije kiyateka nta wundi kiyateka. Sema amen. Ndabashimira ku byo mukozi. None rero tugiye gukurira Imana ubwatsi akantu kareshawe nimara nsenge duweze kwizera mwumva ijambo rye hanyuma muje mu mayitaje. Twebwe turataha mu cyaro iwacu ni mu cyaro ntumara turagenda
rekuraho buke kwize ngwino muze dushima Imana nakiyo kuram akoze kuram ico kirata abavyeyi bibi abakomite muza tugiye gukurira Imana ubwati mwakoze ibirenze ibyo twateganyaga n'ibyo twatekerezaga. Iki cyari mu mugambi, iki cyari mu murongo w'iki giterane cyo kugira ngo tubakire babe muri Kenya, bafite aho bari, bafite ico barya, batangirireho ubuzima. Iki cyari mu muteguro w'igiterane. Nimuvuge ngo hari cyabuze ndacu bazaguma kwigonga ngo si narabwirije ukumva yari yanazambwiriza. None tugiye gukurira Imana ubwatsi kubera ico twasabye, nico twapanze, nico twatekereje. Twaricaranye nawe na mukiranutsi, yagiye mukiranutsi kuraje inyuma Jean, uzuje inyuma kandi nawe uri muremure cyane ukagira ngo uraboneka. Umugore wawe ari yagiye gutekera abashitsi, turicarana nabo turapanga, turavuga ngo Imana izakibe ikintu twasorejeho. Nababwiye ngo mugende dusenge, Imana izatanga amafaranga. None Imana yabazanye ibazanana n'amafaranga, none mwabikoze. Imana ibaha umugisha. Sema amen, sema amen. Tugiye gukurira Imana ubwatsi hamwe namwe mwese. Waregeye neza kirekure ikidari turamatuze ndashaka ngo hanyuma dusenge tuze. Urakoze Yesu, urakoze gitare, urakoze mwana w'Imana, urakoze Yesu Kristo mwana w'Imana. Wowe turadusubira
wakoze Yesu, wakoze Mana, wakoze Yesu, wakoze Gitare, wakoze Mwana w'Imana, wakoze Yesu, wakoze Mana, wakoze Gitare. Mwicare hasi gato. Murinde kwizera.
Mwike asibuke ya Gransenga. Mwike. Ngiye kubasabira umugisha. Ngiye gusaba. Sema amen. Mwumve gatoya. Yame. Nanejejwe n'ibyo mukozi. Nanicaye hari abacu bakagira uruhu. Kabwira Imana ngo se waberetse mu mutima wanjye ko ndafite uruhuha. Igikogwa ko ari cyo cyiza. Iki nivyo twatwigisha abakristo. Sema amen. Vuga ngo amen. Subira ngo amen. Subira ngo amen. Nabakoreye amahuduma atagira ukwangana ngo muze muri Kenya. Narabasengeye ngo muze muri Kenya.
jewe nagiye mu ihuduma yo kubasengera ngo muze muri Kenya. None mwaraje, none ko murakora biteye ubwoba. Tika Mfakalo. Sema amen. Vuga ngo amen. Subira ngo amen. Subira ngo amen. Iyo abantu bakoze iby'ikirenga mu nzu y'Imana, muntege, iyo abantu bakoze ku mutima w'Imana kuby'Imana, ikisubizaho itimana izikora izifata imiryango. Bwira mugenzi wangu izifata imiryango, izifata charge. Bajya abanyabwoba n'abatizera bari mu kwifungisha, Imana izifata abana mu kirano ikavuga ngo abakobwa bawe babaye abanje, abahungu bawe babaye abanje. Nukuvuga ngo nigiye gufata charge. Sema amen. Murambura ikiganza cy'iburyo gramba mbatureho imbaraga z'Imana zikoretse hano, ndizisigare hano zije mu miryango. Sema amen. Vuga ngo amen. Uyu mugisha tubonye hano utahe mu muryango, nubundi twaza tuha umuryango, twaza tuha umuryango wa kwizera na kiyo. Noneho rero tugiye kugabana bino byose nawe bitahi iwawe. Vuga ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Kubera ko twakoze iby'ikirenga, kubera ko twakoze ibyo tutatekerezaga, habaye ibyo tutiyumviraga, byarenze intekerezo zacu, kandi mu nzu y'Imana. Imana rero igiye kuja iwanyu, igiye kuja iwawe. Rambura ikiganza cy'iburyo uhinduka umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Data gitare gikomeye, Mana utanga umugisha, Mana utimana, Mana ubonye bikoretse hano, byarenze cyane ubushobozi, byarenze cyane intekerezo zacu, byakoretse mwami ku rwego rwawe, zabaye ku rwego rw'umwuka. Izina ryawe rihabwa icubahiro. Mana bibaye nka wa munsi w'Abanyesiraheli, si rimwe si kabiri Abanyesiraheli batanga, ukabaha, ukababwira ngo ubutunzi, ukabereka ubutunzi buhishe mu mwijima, ukabubagororera. Mana isumba zose, reka bahabwe umugisha w'Imana, umugisha w'Imana utahe mu mago yacu. Ibi bikoretse none bibe ukuboko kw'iburyo kwa buri wese, uko bukeye n'uko bwije, ave mu bwiza aja mu bundi, ave mu mbaraga aja mu zindi. Abana bi ufate charge, ufate mwami data nyiribihe Yesu, mapachwa yose, ibikoresho byose, abana bose, izina ryawe rihabwe icubahiro. Urakoze Yesu, ni mu izina rya data dusenze twizeye, amen. Hallelujah. Ubwoko ntibuzabutsindwa niko Uwiteka Imana imbwiye. Sema amen. Imana irambwiye. Sema amen. Imana irambwiye ngo bagendana Imana mu mahanga, bene ubwo bwoko ntibuzabutsindwa, ntibuzabutsindwa, ntibuzabukena. Sema amen. Hallelujah. Nari nyibwiye ngo uvuze rino jambo karivugira muri Kenya mu mpunzi, niyumvikane mu misozi miremire y'Imurenge. Tugiye gutera haleluya, turyohereze, turi transfer mu misozi ya Minembwe. Mwama musanzagazayo
kudatsindwa bwira mugenzi wanjye ngo kudatsindwa bene ubu bwoko ngo ndibuza butsindwa rebe abagira imana yabo umutabazi ngo ahigwa abafite imana k'umutabazi ndibaza batsindwa imana yambwiye ngo bene ubu bwoko tibuza butsindwa abantu bazirikana imana ndibaza batsindwa kandi narabibonye kabisa nzangera igihe sindakora akazi nakamwe na gatoya k'umushaha imyaka 16 nza ngenda gushaka akazi bakakanyima tako noshobora nimba bazabibona naragerageje gushaka utuzingishikano bira ariko natebagara nagera ahantu ho kuzama kikama gitutu kama mbona ijuru riraje takira reka guhwera reka gusara kagusamba ndahaye ubwo wanzirikanye nanje nzokuzirikana sema amen imana singa umunyamurenge ngo umugirire neza ejo azakugirire nabi imana singa umubembe ababembe benshi twara bakamiye imana singa umuzungu sema amen vuga ngo amen imana singa umuzungu iravuga ngo ni ubwo wanzirikanye nanje nzokuzirikana nuko asa ni yanje ngiye gutera haleluya ijambo ivuze urijani bubembe uri transfer yohereze bubembe mu bibogoboko undi nawe yohereze muco hagati mu minembwe wanyu kurunundi mu mikenge mu mibunda irundu wowe mwiposho nimuhaguruke murebe ukuntu baba bigira mureke tugiye kohereza kudatsindwa bwira mugenzi wanjye kudatsindwa bene ubwo bwoko ndibuza butsindwa Doctor wishimiye ku maboko rino taha iwanyu mu rurambo kurasigira transfer uje gukora ibitaro iri iwanyu mu rurambo cyangwa abandi baje gumeze kohereza bene ubwo bwoko ngo ndibuza butsindwa abagenda n'imana yabo ngo umutabazi ntibazatsindwa nubwo bashobeye ngo nubwo bakubitwa hirya no hino habe nubwo ngo batsindwa hasi ngo ariko tibatsindwa niko imana yambwiye murabaye iwanyu ni oya iwabo ndagira ngo nino tuzamure ikiganza zamura ikiganza haleluya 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 kandi mwebwe murapfukama uze mfukama wewe ngwino kabuye pfukama tugiye gusaba gutereza inzara tugire ngo bene ubwoko tibutsindwa sema amen atukuzwe bene ubwoko tibugira gute abasi imana yabo ngumutabazi abagenda n'imana yabo ngumutabazi bene ubwoko tibu
amen. Ongela ngande na. Ongela kande na. Itadina safisa. Ni Faridi ni prata ni tatiki. Kongo Kinshasa. Vuga ngo Kongo Kinshasa. Ni wacu. Kongo Kinshasa. Province Sud Kivu. Nord Kivu. Katanga. Manyema. Kisangani. Irindi. Mana tabari murenge. N'izina rya Yesu. Mana tabari murenge. N'izina rya Yesu. Mana tabari murenge. N'izina rya Yesu. Mana tabari ubwoko bwa. N'izina rya Yesu. Mana tabara Kongo. N'izina rya Yesu. Mana rengera Kongo. N'izina rya Yesu. Mana kora ibitangaza. N'izina rya Yesu. Mu kirere. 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 N'izina rya Yesu. Muranyemerera mukore kano gahunda. Mbarikiwe sana. Muranyemerera. Abahungu bafite imyaka 30. 15. Bazunguruke kujya gatoya. Yes. Ngoba mubizi. Muzi imyaka yanyu. Harabo babayize. 35 ni barongore grande. 30 hagarara neza papa. Barazunguruka mwumva icyo bagiye gukora. Yego. Abafite imyaka 30 n'abafite 15 nibashake bavangwe n'abakobwa n'abahungu. Ariko munyemerera abantu bake. Maze ibihe tubizungurutse. Ibihe by'ubutayu birebire bishire. Munyumve gato. Murasakusha. Simbabaje ngo se murabikora cyangwa tureke. None ko musakusha. Sema amen. Naringize Imana yarimbwiye narimbonye ibicu bibi birimo bihinda. Bazi Imana ngo se two zovaho gute. Ibihe bibi biduhanamye byo kwica. Zo kwica abasore. Zo kumarya, zo kurimbura. Mbwira Imana ngo se two bihindura. Irambwira ngo fata abahungu b'imyaka 30 na 15 nibazunguruke mu bantu mungana. Tamubari nibashake babe banga. Mwigireyo babare. Yego n'abakobwa nisa. Sibo baba pfakarasi. Umuntu wabo babazwa n'abarimo bapfakarabiwa. Abarimo bapfa basore. Ingahe papa? Ufite imyaka ingahe? 15 ndabahari. Mirongo itatu. Mwebwe murayizi neza. Ufite ingahe ma? 15. 15. Ufite ingahe ma? 16.
Yes. Aba barahagije. Ufite ingahe mama? Ufite 15. Hagarara. 30 nta wundi muhagarara. Sawa. Mwumve hano. Mundegere gato. Ariko. Muragoye nyine murabo gutegekwa ariko ho turasaba ubutegetsi. Tugizigenda butegetsi. Izigenda butegetsi butwigishe uburyo bwo gukora neza ibi. Turatera za haleluya kwa kundi. Mwebwe mwama mugende. Munyure mu bantu. Munyure mu bantu. Ico gicu ndakibona nicyo ndakirangiza. Ibihe bibi kugeza amagara. Mwebwe munzungurukire gutyo. Munzungurukire gutyo mu bantu. Muce mu ngano. Ce mu ngano. Amen. Abandi tuzamuke mu bareki bo barabumvise icyo bagomba gukora. Twebwe tuzamuke tubwire Imana ngo dukeneye ubutsinzi. Mani. Ubwo ko ndi butsindwa. Abafite Imana yabo ngo mutabazi. Haleluya! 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 Mila netani no vai. Tiasi gorbe karia. Andiluina bodre fa. Wala sambone. Miangane de lote. Mana nyirikire. Mana nyirikire. Mana nyirikire. Mana nyirikire. Mana nyirishu. Mana nyirishu. Mana nyirisinishu. Mana nyirisinishu. Yesu Kristo mwana wima. Yesu Kristo mwana wima. Yesu Kristo mwana wima. Yesu Kristo hora. Yesu mwana wima. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Atukuzwe. Ubwo ko tubutsi. Birakunze. Sema amen. Atukuzwe. Akantu kamwe gasigaye. Sema amen. Amen. Wanisi za haleluya. Turazerekeza mu Buraya. Turazerekeza mu Buraya. Itumara turangize gahunda. Ugira mugenzi wangu gahunda irangize. Manu zuvuga rimwe. Manu zukora. Mwizina rya Yesu. Mana dati zikora. Sema amen. Mbonye umuntu ugiye gukora gahunda. Kurunundo. Mumadego. Nes.
Yes. i Buraya. Nela. I Buraya. Tanimeneza sasa. Haleluya! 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 Forma de graça. Solo marido que Anivini manda la forma. Zingara zingura sulu Maria sakana. Zingura zingura. Samata kita. Zingura zingura. Kangu wa madigaso. Zingura zingura. Alolo mariri zingura zingura. Kangu wa sakisa. Bohora boho. N'izina rya Yesu. Bohora boho. N'izina rya Yesu. Rekura rekura. N'izina rya Yesu. N'izina rya Kristo. N'izina rya Yesu. Sema amen. Amen. Murakoze yewe. Nuko baba. Murakoze kazi. Murakoze kazi. Amen, amen. Mani rambwiye ngo irazinguye. Banyiri imisozi niyo bayisigaranye. Hema! Gusanga kwabera. Zina ryawe rihimbazwe. Mbonye i Buraya. Kagacu kabi turagakuyeho. Mbona ko haza kandi gaca. Kavuye i Buraya karavuga ngo turarekuye. Amen. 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 Kiri. Kangulu basi. Kanga magobesa. Lolo mari de gode kesa. Abakiriho mutaona na macho ye. Amen. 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 Tangire mwipange ku installa abantu. Installation. Katika jina la Yesu. Mondela pondera forma. Matotatika la otresa modo. Lolo mari de go. Angote na fergati. Non se kitata. Salare la. Lolo mari di gulwa. Sistema shash. Sanglo meke. Visai anko. Anglo metatika. Me endretari da go. Mene matata. Basame enkro. Auni wanda lavori. Ili wili panda. Hingili wanda ya kota. Zungulu wa panda la. Chanda la mori de ga. Ansikisika. Auni wanda la fondele mariti. Sigu wa sakatika. Fondation de base. Matotika ndia. Fondation de base. Amosale mari. Fondation de base. Anglo meta. Fondation de base. Fili maeseka. Fondation de base. Tandulu mwanga yako. Pi ankoko. Alolo mari di Prumba kisa. la paria. Kamulu mikika. Diwini mesala. Fili waya dadi goza. Ibukavu ati butsumuntu batege yamabo. Amen. Ya. Ateza maboko karavuga mutahe. Amen. New system. Mazulu maida. Mi ankasa Anu wakata. La hotel Kigili wana la sakile wa. Zunguru wakaya. Anglo metikita. Mangolo bandala Mandala porte. bori da kais. Manu tangu mugisha. Mwizina rya Tangu Yesu. mugisha kubwoko bwa. Mwizina rya Yesu. Manu girira neza abantu. Mwizina rya Yesu. Gera mu mago mu miryango. Mwizina rya Yesu. Manu wera hose icyarimwe. Mwizina rya Yesu. Bana nabi wacu. Mwizina rya Yesu. Rarana nabo. Mwizina rya Yesu. Izina ryawe rihabwe icuba. Mwizina rya Yesu. Ijwi ryumvikana iwacu. Heni muadazo. Ijwi ry'ubutabazi. Jamoni makari. Mwami data ikivugirizo. Hena mode de pari. Ikivugirizo ibuka. Soloma tarite ka. Amahanga yose acunga. Emingu wanga yako. Izina ryawe rihabwe icuba. Sango meri de vega. Utakusanya wote. Metotu kutuwa. Icyo kivugirizo kitakusanya Tangu wote. wanga yako takisa. Kitakusanya vyote. Metatititi wanda Monde la la voria. portesa mo. Amolo marido Elanda sangolo. Hangu wanga ya kasika hira. Inani desa Elala posa. lulu wali ya sira. Endi jiwi ni mansa. Anono metatita Rui ndomiza. de pansa Zangu medeve. wanga ya kandini Anuini mwanga. zanga la Mwandela portasi. metiki solo baiga. Mbaraga z'Imana isumba byose. Nina osi. Data ndagushima. Kwe. Amen. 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 Reka tumwoge